Tikulandireni pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene nkhani zimakhala za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndikapapo nkhani ya utsogoleri wabwino, mkulu wina pano akubwera kunena kuti kunoku ku Malawi nthawi zonse mtsogoleri amene alipoyo timampezera chifukwa. Kudabwera a Kamuzu, tidapezera chifukwa kuti ayi, amenewa achoke. Kunabwera a Bakili, tinapezeranso zifukwa zokuti ayi, achoke. A Bingu, a Joyce Banda, a Peter Mutharika, chimodzimodzi. Mtsogoleri wina aliyense amakhala ndi zitopolopo zake zimene zimapangitsa Amalawi kunena kuti ayi, inutu nthawi yanu yakwana, chonde sunthani pabwere wena. Nde koma kubwera kwa aChakwera, akuti zinthu tsopano zili worse. AChakwera aononga kwambiri kuposa ma president ena onse amene analamulirapo dziko lino. Chifukwa chake mukuona Amalawi ambiri akumanena kuti ife tibolani kubwerera kwa a Peter Mutharika. Ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timvere mkulu ameneyi, ndipo akamaliza mutiuza Amalawi maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Audio imene yopanda phindu pa ndi yakalekale. Audio iyi ndi yakalekale, yopanda phindu. Panopa mmene lili dziko la Malawi ndi zimene mukamba apazi, mwaponya apa, palibe chimene mwapindula. Chimene ndingakuwuzeni chonena kuti dziko la Malawi likudwala, lili ngati munthu ali kuchipatala. Ndiye munthu ukapita kuchipatala, manesi aja amaona kuti, "Oh, uyu akudwala, uyu akudwala, uyu akudwala. Kodi amene wadwala kwambiri ndi uti?" Olo iweyo wodwala umakathanso kumveranso chisoniso nzako. Ndi mmene lili dziko la Malawi panopa. Wina aliyense amene amalowa mboma amanenedwa kuti waonongamo. Ndikuuzeni zimenezo. Mmene amachoka Kamuzu, anena kuti Kamuzu waonongamo, ndipo tinanyadira kuti wabwera Bakili. Atabwera Bakili, atachoka, anena kuti Bakili amaonongamo. Anabwera ndani? Kuti a Bingu. A Bingunso anena kuti amaonongamo, anabwera amayi aja. Panonso chimodzimodzi, atabwera a Peter, pano anabwera awawa. Ndenu tikatenga mapurezidenti onsewa nkuona kuti amene waononga kwambiri dziko lathuli ndi ndani, ndipeza kuti panopa ndi Chakwera. Chakwera waononga times mwina masauzande mmene waonongera dziko la Malawi. Fa pamene lafika dziko la Malawi, palibe chimene tinganene ayi, palibe chimene tinganene. Nchifukwa chake kuti bola bola mbuyo mommuja tipeze nthawi imene ija timapeza kuti chakudya chotchipa, fetereza wotchipa. Amalawi timadalira ulimi, fetereza wotchipa. Panopa Amalawi odalira ulimi, kodi ndani angakakwanitse kugula fetereza 100 chakuti 1000, thumba la chimanga, mmene anthu munthu sakugwira ntchito ine iliyonse, alibe chine chonse, alibe poyambira fetereza kuti akulole chochepa chimene zikuyenera kuti munthu panopa sungalime wopanda fetereza, ugule fetereza. Fetereza alibe, sanalime. Munthu walima munda mopanda fetereza, sanakolole, wakolola thumba limodzi. Kodi thumba limodzi angadye chake chathunthu? Fo ena mmabwera manena kuti hayi, he, munthu umakhala kuti ulesi upeze poyambira. Munthu uyo ngati mudzi kuti amalima, tekani matumba 6 a fetereza kandi 8 amene amayenerera pa 1 acre, akathire, mumpatse ulere, ndiye muone kuti munthu uja apindula. Kopeza kuti munthu uja akulephera kuthira fetereza, munthu akutenga thumba limodzi la fetereza akathira 3 acres, kwina asakaniza zimanyowa zoti zapompopompo zingagwire ntchito, kodi munthu apulumukira pati? Chabwino, ndalama imene ya 100 chakuti ndi nthawi imene ija timagula thumba la fetereza 22,000, panopa 140 chakuti 1000. 22,000 nakagula matumba angati? Sukwanitsa munthu kugula matumba tujeniyo, tutokwanitsa kuthira mwina matumba 6 7. Ndiye nthawi imene muone, nthawi imene sinakapezeka kuti munthu amene wakwanitsa kugula matumba 5 kuthira munda 1 acre, kuti amene anga munthu zolozakhaluza kuti matumba angabwere chabe weniweni, sizingatheke. Panopa chimene tikulira ifeyo kuti awawa a president alipo panowa agwetsa makwacha kwambiri, zinthu zadula kwambiri, kumunda palibe amene akukwanitsa. Amene akukwanitsa ndi wochita bwino okhaokhawo, gulu lawo lakuba ndalamalo. Olo kuti akufuna kupereka zinthu, zikuyang'ananso mbali yomwe ya anthu omwe ochita bwinowo. Ndi mmene zilili panopa. Nde panopa tere anthu chimene tasowa ndi utsogoleri oti uthandize anthu ovutika, chifukwa tingati pafupi 85 kapena 90% ku Malawi ndi munthu wovutika. Ndiye 10% kapena 15% imene ikutsalayi ndi amene ali ochita bwino. Ndi ochita bwino akufuna adzingochita bwino kokhawo, ngati mmene zilili panomo. Ndi ife tatopa, amphawi tatopa, tikuti bwaso konkuja chifukwa kuti apita ayime. Ngati wina angafune kuyima, apite akapikisane. Koma chimene ife timadalira Amalawi, one, chakudya; two, zinthu zipezeke zoti munthu atha kukwanitsa kumakagula za groceries zimene munthu amagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku, osati zimene mukulankhulazo. Palibe mutu unelonse umene mwapereka wanzeru. Nthawi imene jaipo nchotsapita Mutharika, tinene zoona, tinali ndi mkwiyo, koma mkwiyo wathuwo panopa tinakufa ninono kuti tinalakwitsa kwambiri. Aliyense panopa kuti analakwitsa kwambiri ndi mmene kuona panopa umene wabwereranso uyuso ku kuonjezera times 100 pamkwiyo ti alinawo uja, ndiwo mati ah, ula konkuja chifukwa tiri kuteroto. Munthu papapa ngakhale ayipitsa mwamtundu wanji Peter Mutharika, munthu palibe enafe sitingapange regret ndi zimenezozo ayi. Tifoti kuti bola nthawi imeneyi ayi fo zinthu zimachepa, chimanga 5000, panopa chimanga 100,000. Ndani angakwanitsa kukagula thumba la chimanga 100,000 munthu alibe china chilichonse? Fetereza sana mpezi panopa fetereza kuti kuti makuponi ndipo amene akulemera za makuponi panopa ndi alangizi, chifukwa kwauza kuti iwo agenda amene adziunika zimene zija ungoti ndamizone kuti he, mulibe fetereza, pamene mwina fetereza alipo. Iwo aja amene akutenga ID muja, akutenga namba imene ije kutani kuti umupatsa kwa munthu wina ukagula fainkhani, amagwiritsa ntchito nambala ya ID ija basitu. Iwo powunika ID yangutenga nambala ija basi, akuza afeteza mulibe umu, akatulutsa kwa munthu wopita sokuti. Mavuto ku Malawi sadzatha. Kudzikonda anthu ochita bwinowo kudzikonda sadzatha. Ndena nunso amenso muli amphawi kalenso mukamonjezanso mavuto ngati amenewa si bwino ayi. Panopa ngati tingamayembekezere zinthu zabwino ndipita Mutharika, kuchoka Peter Mutharika ndiye tidzitenga mwina anthu ena, mwina Atupere basi. Koma zoti munthu unyoze Peter Mutharika ndikumalemekeza boma ilili, malodza ndithu. Mulungu akuone iwe, Satana ukukundikira. Ukamayamikira boma ilili, Satana ukukundikira. Mulungu akuone ndithu, Mulungu akuone. Ndipo ngati Mulungu amakanthe pompopompo, akanthe amene akusapota boma ilili, akanthe ndithu pompopompo. Ine ndimatero mopa Mulungu, ndimatero ndithu, chifukwa boma ilili tinganene zoona, palibe president chimene analankhula cha nzeru choti mavuto amene tikumana nawo Amalawi angathetse bwanji. Palibe. Chimwendo pande mwe ujaro ndi amene tikuwa kupha, kutuma anthu kukhapa anthu, emwe alamule izi, emwe alamule izi. Amene akuyendetsa dziko ndi ndani? Ndi iyeyo Chakwera. Amangoti dzikapanga ineyo singalankhule china chilichonse. Nchifukwa chake tikuzoona mmene zili pano dziko la Malawi panopa. Ah, Mulungu angoweruza basi, muna tingofa tonse. Ochita bwino tione kuti ndalama zawo zimene abazo, zimene aba zambirimbirizo akadyera kuti. Mulungu akanthe basi, tonse tife.